Prohibí pa Lubida, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Danki pa permití nos drenta den boso kas ku e programa Prohibí pa Lubidá. Yahweh, un dia promé ku un medida mas kontra di nos pueblo. I ta p'esei, sinku di februari 2013 a nase e programa aki Prohibí pa Lubidá. Yahweh, promé ku nos kuminsá, mi ke splika duidelijk un bia mas e pakiko e programa aki ta eksistí. I Movementu Futuro Kòrsou, atrabes di mi persona, lider di MFK, ta presentá tambe esaki tur djamars anochi di nueb'or pa dies or di anochi, djaweps di och'or pa nueb'or i riba djasabra di och'or pa nueb'or. Pasado òf bo historia ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensha, kada eksperensha den kada un di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo di un manera positivo, mehorando nos mes emoshonalmente, espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè algu masha importante, nos humildat, pa asina ta un mihó ser humano i un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos i nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo i no ta tur ora esaki ta den bo man. P'esei bo tin derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Unu, pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente. Mi ta bolbe ripití, pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. I esaki ta e motibu pakiko awe Prohibí pa Lubidá ta un programa presentá dor di Movementu Futuro Kòrsou atrabes di mi persona. I kada programa ta un dedikashon di dos, tres, kuater ora di dia pa por presentá bo no solamente e programa, pero kontenido verídiko, balansá pa abo por saka bo konklushon. Ami no ta saka e konklushon pa bo. Abo mes ta saka bo konklushon. Mi ta djis rekordá bo pa bo no lubidá lokual a akontesé. I awe, awe tin dokumentonan, videonan dokumentá. Ku nos a warda hopi luna i awe nos ta bai share nan ku bosan. I ta p'esei promé ku nos pasa p'e programa, laga mi share e puntonan di kontakto ku nos. E selular pa manda mensahe di teksto ta sinku 18 24 58. E selular kaminda bo por manda mensahe di teksto ta sinku 18 24 58. E BB Pin di MFK ta dos nuebe CBA un tres sinku. E BB Pin di MFK ta dos nuebe CBA un tres sinku. Nos adrès elektróniko ta info at mfk punto an. E adrès elektróniko ta info at mfk punto an. Por sigui nos atrabes di e kuenta di Twitter ku ta Appelstart Gerrit Schotte, e kuenta di Twitter ku ta Appelstart Gerrit Schotte. Nos kuenta di Facebook, bo ta tip facebook dot com slash Schottegerrit, anto bo ta drenta den e página kaminda nos ta buta e videonan, e mensahenan ku na un dado momento bo ta weta atrabes, bo ta skucha i bo por weta nan atrabes di e página di Facebook, facebook dot com slash Schottegerrit. Tambe nos tin Instagram, Appelstaart Gerrit Schotte, Instagram ku ta Appelstaart Gerrit Schotte i manera ta kustumber e programa aki ku ya kaba mañan meinta yegando ora di merdia ku lo ta riba nos pagina di YouTube kaminda bo por haña tur nos programanan digitalmente di upload pa bo por skuch'ele pa promé bia òf si bo tin ku ripitiele bo ta ripitiele trankilamente atrabes di nos pagina di YouTube. Enanan bo ta bai na youtube Dot com, Bo ta teken Gerrit Schotten anto bo ta drenta den nos kanal. Kaminda bo ta haña e modalidat pa bo por ripití e programa aki di 18 di aprel 2013. I asina aki nos a kumpli ku e maneranan pa bo por komuniká ku nos. I awe un saludo n'e penshonadonan ku tabata ta ayanan na Club di Shell. M'a haña boso respondi, señor Americo Todey no a come respondi, e saludosnan a yega, el a bai representa Movimento Futuro Kòrsou, nos tabata ta den un reunion tambe den Komishon Sentral kaminda MFK a yama pa nos sa kiko ta e realidat i futuro di nos Laboratorio Nashonal ADC, ku tambe Atrabes di e ultimo tres lunanan su eksistensha ta na peliger. E ta na peliger. I ta p'esei nos a yama un reunion di Komishon Sentral awe den Parlamento pa nos haña klaridat. Pero Americo Todey, manera el a kaba di papia den Parlamento, el a bai Club di Shell, ma indik'é tambe pa na un dado momento asistí na e reunion aki i kaminda ku el a haña respondi i e respondi a yega. Penshonadonan, mañan, manera ya kaba ta konosí na Kòrsou, bosan lo bin manifestá bosnan preokupashonnan dor di hasi akto di presensha na un reunion públiko. I m'a komprendé esnan den gobièrnu a drenta reunion kuater or di atardi, nan a kaba binti minüt pasá, nan a kaba ku e reunion, tur minister, tur miembro di koalishon nan a lòk nan mes den e Edifisio di Parlamento ayanan na Punda, e edifisio di Banko Sentral bieu, anto kuater ora, kuater ora diskutiendo pasobra nan ta preokupá. Pasobra bosan ta bai hasi akto di presente. Shon nan ta reunion públiko. Reunion públiko ke men ku públiko ta wèlkòm pa asistí reunion. Anto mañan bo sano derecho di un manera huisioso, di un manera ordená pa bo yega ayanan na Ansenstraat number 28, Pietermaai. Bo ta lora na katedral di Pietermaai ei. Mane bo lora e hanchi ora e hanchi kaba, e edifisio ros ei, einan ta Parlamento di Kòrsou. I bo ta wèlkòm. Na e parti di trapi patras bo ta drenta, anto bo ta hasi e lokual ku mi ta kere nos tur tin ku hasi, laga nan sinti bo rosea riba nan. Pasobra medida i mas medida, sin tene kuenta kiko ta sosodiendo na bo kas. Kiko ta sosodiendo ku e medidanan aki ku ta wòrdu tumá kontra di bo. I nos ta prepará awe pasobra. Nos sa mañan ku e defensa di esnan ku awe a forma e gobièrnu di traishon, anto kòrda bon, kòrda m'a splika ora tin gobièrnunan di traishon wòrdu formá, t'esaki ta lokual bo ta haña komo konsekuensia. Hendenan ku no a kampañá, nan no splika bo nada. Ba tende den kampaña elektoral di diesnuebe di òktober 2012 ku nan a splika bo ku den e proseso pa nan por resolvé problemanan finansiero nan tabata bai bin ku un pakete di medida? No. A warda bo, duna bo nan boso voto, anto awe ora ya kaba e voto ta den nan man, nan ta pasa bo medida tras di medida. Nan ta bati bo ku medida tras di medida. Anto, shonnan, bin defendé bo patria. Bin sali na vanguardia di bo patria. Inhustisia sosial no tin espasio p'e na Kòrsou. 150 bario ku un retraso sosial ekonómiko p'e último 30 añanan i e ta konosí. Census di 2001 a indiká nos. Census di 2011 tambe indiká nos. Anto, no opstante tur e informashon aki, un pakete di medida tras di otro sin ku niun kaminda bo ta tende kua ta e flankerend beleid. I shonnan, e realidat ta ku nun dado momento abo, abo, abo ku ta na kas, abo penshonado, doño di bo restaurant, doño di bo kafé, doño di bo bar, doño di un kiosko, doño di tiendanan, habitantenan en general, sali manifestá bo malkontentu. Sali manifestá e lokual ku simplemente abo no por apsorbá mas atrabes di bo pòtmòni. E no por. M'a splika durante e último tres programanan, e pais aki tin ku krese di 150.000 habitante i bira un pais di 300.000 habitante den e próksimo sinku, dies añanan. Nos tin ku bini ku un maneho imigratorio kaminda gobièrnunan ta stòp di buska kon ta tapa buraku finansiero atrabes di busk'el e bèk den bo. Pero no ta tapa buraku di burakunan finansiero, ta tapa buraku di mal maneho. Anto skucha e promé tip di djaluna ei. Djaluna ei, kuminsamentu di siman, ora nan a pasa bo e medida di grondbelasting riba bo tereno i bo kas. Asta esnan ku tin un kas riba un huurgrond di gobièrnu, bosnan no a skapa. Abo ku a traha e último 25, 30 añanan pa bo paga bo hipotek, pa bo yuda bo yunan krese i bira e hende muhé òf e hende hòmber echo i derecho pa por asumí responsabilidatnan den e pais aki, anto awor abo, si akaso bo tabata tin un areglo di penshun, kaminda bo a bai kas, pero bo entradanan a baha ku un 30%, a taba awor ku un gobièrnu ku no a anunsiá nuebe profeshonal ku bo no a vota p'e. Nan agenda ta ken ta dirigí nan agenda. Pero skucha kiko Minister di Finansas di e gobièrnu demishonario djalunei a deklará den e reunion públiko di tratamentu dje medida di grondbelasting. Skucha pa bo mes. Señor Jardim. E técniconan ta busca e tape corecto, pasobra esun cu bo mester a scucha hoy no ta esun cu nos ke laga bo scucha n'e momentonan aki, cu ta esun cu ta e grabacion di djaluna ei, na momento cu tratamento di proyecto di ley onroerende zaken, grondbelasting, tabata wordo trata. Ke men, shownan, Mañan, nuebe or di meinta, korekto, nuebe or di meinta, Parlamento di Kòrsou, Ansenstraat number 28. Ayanan na Pietermaai. Niun hende no por hasi bo nèt nèt nada. Nos ta keda síviko, pero nos ta manifestá nos malkontentu. Den e sinku miembronan di MFK, bosan lo tin un defensa eksepshonal mañan durante di e tratamentu dje lei aki ku ta bai masakrá nos pais. Pero e defensa di esnan ku ta bini ku e proyekto di lei ta basá ku ta Schotte a krea tur e bochincha finansiero aki. Sí, klaro. Na añanan ochenta ora mi ta kore den bruki den kurá, t'ami a krea e debe di 6000 mion florin di debe. T'ami, klaro, klaro. M'a bisa djamarse, úniko kos ku falta ta pa bisa ku e awaseru torensial ku a kai dia 2 di novèmber 2010 ku a wòrdu yamá Tomas, so falta wòrdu bisá ku ta pa mi falta. Pero shonnan nos tin e grabashon korekto, skucha deklarashon di e minister di Finansas demishonario ku ta wòrdu sostené dor di e ladron di asiento di par. Skucha. E pregunta ki a bin dilanti durante e tratamentu di presupuesto 2013 kaba manera ma indiká. Señor Koeiman ta konkluí puntrando bou di kua ministerio di Gabinete Schotte ta tin malgastamentu, fraude òf malversashon. E pregunta ki a bin dilanti durante e tratamentu di presupuesto 2013 kaba manera ma indiká den reunion ei n'e momento aki gobièrnu no por indiká bou di kua ministerio lo ta tin un kaso di malgastamentu, fraude, malversashon di un forma generalisá. Shonnan, skuch'é un bia mas. Kolega señor Hensi Koeiman a hasi un pregunta klave. Awe nos ta kasi, na mi wak, aprel, òktober, novèmber, desèmber, yanüari, febrüari, mart, aprel, kasi shete luna despues ku nan a tira un pará den e pais aki. Nan a tira un gòlpi di estado, lokual nan ta yama staatsgreep, den e pais aki, 29 di sèptèmber 2012, shete luna despues. Nan a bin ku SOB, nan a bin ku rishèrshi, nan a bin ku polis, nan a bin ku tur sorti òndersuk. Sera nos di sera esnan ku a malgastá plaka den e pais aki. Tende un bia mas e deklarashonnan di djaluna. Skuch'el pa bo mes. Señor Koeiman ta konkluí puntrando bou di kua ministerio di Gabinete Schotte ta tin malgastamentu, fraude òf malversashon. E pregunta ki a bin dilanti durante e tratamentu di presupuesto 2013 kaba manera m'a indiká den reunion ei n'e momento aki gobièrnu no por indiká bou di kua ministerio lo ta tin un kaso di malgastamentu, fraude, malversashon di un forma generalisá. Shonnan, fraude, malgastamentu, deroche di plaka. Boso a skucha? Despues di shete luna, te ainda nan no por identifiká nèt nèt nada. Nada, pasobra nos a goberná transparentemente. Anto esnan sintá ku mañan ta bai hiba defensa, wak kon nan ta bai hiba ele? Ta skòte. Anto ta bai tin esnan ku ta sintá den gobièrnu ku mi, ku ta esunnan ku lo blaf mas duru ku tur. Nan ta sa tur kos. Tur, tur, tur kos. Pero remarkabel ta, no, ku ora bèrdat tin ku wòrdu bisá, pa maske ku bo ta trata di krea impreshon robes, ku ta fiesta bin fiesta den gobièrnu, no ashonnan, Schotte a bin goberná, no, pa nunka mas den historia e generashon ku ta bin tras di mi òf tras di mi yunan ta esnan ku lo tin ku bai paga deroche, fraude i malgastamentu di plaka. Anto, Jeff, ripitié un bia mas pa abo, skuch'ele anto bo grab'ele den bo mente. Paso mañan e reunion públiko ta bai drei rondó dje kos aki. Anto mi ke pa abo tine grabá, pa abo pleye p'esun ku te ainda ta biba den e fantasia di lokual nan ta trata di krea despues di shete luna. Skuch'é un bia mas pa bo mes. Señor Koeiman ta conclui puntrando bou di cua Ministerio di Gabinete Schotte ta tin malgastamento, fraude of malversacion. E pregunta ki a bin dilanti durante tratamento di presupuesto 2013 caba manera m'a indica den reunion ey n'e momento aki Gobierno no por indica bou di cua Ministerio lo ta tin un caso di malgastamento, fraude, malversacion di un forma generalisa. Shonnan bo sa scucha. Deroche di placa, fraude, malgastamento. Te ainda nan no poñe. Nan ta buscando ainda. Paso nan trabou no ta resolve problema. Nan trabou ta crea bululu. Si. E bululu cu nos no ta bay crea mañan. Shonnan, pacificamente. Pero bo rabia, bo tin mag di lag'é wordo transmiti. Bo tin mag. E pais aki ta un pais democratico. En todo caso, den mi perspectiva. Y e formularionan pa firma e resolucion di tres di april 2013, nan lo te ifonan tambe. Firma. P'e hortamento di asiento, e hortamento di asiento ki caba for once and for all den e pais aki. Anto scucha e spot. Bin bo tambe, bin firm'é. Scuch'é. Kòrsou, T'esaki ba vota p'e? T'ei subi OB te 9%. A pasa medida i mas medida. I ainda tin mas medida pa bin. Kòrsou, T'esaki ba vota p'e? Ami ta Gerrit Francisco Schotte, bo eks Prome Minister, parlamentario pa MFK. Mi ta invita bo pasa sede na Saliña firm'é. Firma abo tambe e resolushon di e reunion públiko di MFK di tres di aprel último. Firma bo tambe pa huntu nos kambia nos sistema elektoral i eliminá ladronnan di asiento ku ta kue poder sin sosten di pueblo pa despues bati nos ku medida. Kòrsou no! Esaki no ta loke nos a vota p'e. Pasa sede di MFK di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa sinku or i abo tambe firm'é! Kòrsou, t'esaki bo a vota p'e? Ami ta Gerrit Francisco Schotte, bo eks prome minister, parlamentario pa MFK i mi a firm'é! Anto awoki skucha e mucha di boka ku a bira famoso den e ultimo dianan aki p'e pushi anto pa e palabra maribaka. Kòrsou, t'esaki ba vota p'e? T'ei subi OB te 9%. A pasa medida i mas medida. I ainda tin mas medida pa bin. Kòrsou, t'esaki ba vota p'e? Ami ta Jacinta Constancia, parlamentario pa MFK. Mi ta invita bo pa pasa sede, firm'é! Firma abo tambe e resolushon di e reunion públiko di MFK di tres di aprel último. Firma bo tambe pa huntu nos kambia nos sistema elektoral i eliminá ladronnan di asiento ku ta kue poder sin sosten di pueblo pa despues bati nos ku medida. Kòrsou no! Esaki no ta loke nos a vota p'e. Pasa sede di MFK di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa sinku or i abo tambe firm'é! Kòrsou, t'esaki bo a vota p'e? Ami ta Jacinta Constancia i mi a firm'é! I nos a firm'é eleshonnan. I e ladron di asiento i e ladronnan di asiento, esaki, tur lokual nos ta bibando den e dianan aki, ta konsekuensia di burakunan ku nos tin den nos demokrasia, kambionan ku nos tin ku trese pa di bèrdat esun ku ta goberná bo pais ku a kana kas pa kas, bati na bo porta, buska bo voto di konfiansa, t'esnan ku no ta traishoná bo. No un sèt di profeshonal ku no tin pashon p'e trabou ku nan a bin hasi ni amor pa bo dolónan. Esnan ku awe ta pasando medidanan kontra abo. Mañan sali bini masalmente ayanan na Ansenstraat 28. Bin defendé. bo patria. Bin defendé bo pais, bo nèchi bandera, e himno di Kòrsou, ku ta papia yen palabra bunita. I mañan lo bo sinti bo mes traishoná na momentu ku esnan sintá ta forma e gobièrnu aktual ta pasa stonewall e proyekto di lei aki sin mas riba nos tur den e pais aki. P'esei, laga nan sinti e peso di bo mirada riba nan skouder. Mi ta warda bo. Yega, yega masalmente pa nos por manifestá e malkontentu i e hòrtamentu di asiento ku par pa un bia pa kaba nos tin ku buta un fin na esaki. I e resolushon tambe lo tei pafó pa bosan por basha i tambe firm'é, manera Jacinta a hasi, manera Pek Pisas a hasi, manera Dwight Rudolfin a hasi, manera Elgin a hasi, manera Renzo a hasi, manera Gibi Doran a hasi, manera Lèlè, Lèlè Gonzales, ku tabata fanátiko di esun ayá ku ta bai links anto diripiente el a bai rèks, e tambe a bini i a firma el i tantu habitantenan di e suidat aki, di e pais aki ku a bini na sede di MFK durante e ultimo dianan aki i tambe a firma e resolushon aki. Shonnan, aki seis luna nos lo tin 10,000 firma, aki nuebe luna nos lo tin un total di 15,000 firma i nos lo yega na un total di 40,000 firma pa hendenan respetá i e kambio konstitushonal nesesario wòrdu adaptá pa e pais aki por tin gobièrnunan a base di voto di abo ta sinta i goberná kuater aña i ora bon gusta i ba pèrdè konfiansa den nan bo ta manda nan kas i nan no ta bolbe goberná pero bai vota Anto nan ta hòrta siento ku doshen voto. Anto bin duna bo e tipo di gobièrnu aki, einan nos ta bai buta un fin tras di dje. I e komienso ta awor. Ban firma masalmente tambe e resolushon. I awor aki skucha lo siguiente, pasobra awe nos ta prepará i ta nan palabranan mes ta papia tur e bèrdatnan. Skucha kiko un di e otro lidernan di e koalishon aktual ku ta masakrando nos pais a deklará djaluna ei den reunion. El a atmití, el a atmití lokual e ta hasiendo kontra abo pueblo. Skuch'é. Ta bon en berdad pa bisa pasobra mi si ta consistente. Paso tempo mi tabata den oposicion m'a bisa cu OB a subi cu 20%. Y awor aki en berdad OB lo subi cu 50%. Bo tende? E mes ta admiti cu berdad OB bou di su instruccion. Corda bon kina a bisa siman pasa djaweps. Ta nos t'e managernan di e weg'i baseball aki. Ora mi bisa bo toca, bo ta toca. Ora mi bisa bo dale hit e doblete, bo ta dale. E instruccion cu nan a duna ta subi OB cu 50%. Scuch'e un bia mas. Ta bon en berdad pa bisa pasobra ami si ta consistente. Paso tempo mi tabata den oposicion m'a bisa cu OB a subi cu 20%. Y awor aki en berdad OB lo subi cu 50%. Berdad e ta consistente. E ta consistente den sera cuponan di trabou den nos pais. Amstel, Continental Milling, Fábrika di zeta di oro i margarina di oro. Sí, te mes, sintá komo minister di ekonomia, a pasa un maneho nobo i a eliminá tur e prosperidat ku tabata tin den fábrikanan lokal kaminda nos yu di Kòrsounan tabata traha. Sí, korekto. I awe, Shonnan, bèrdat, e ta konsistente. E ta konsistente den masakrá un komunidat su ekonomia. Anto, bo san sa ku Tete esun ku ke bira minister di ekonomia i tambe turismo. Pero ai Dios, e tin un problema riba su lista. Esun ku tin ku bin na beurt pa drenta Staten no ke hala pia pa otro drenta anto kompader gañadó. Esun ku a kree bululú 18 mart den reunion di parlamento over di stadion di San Francisco ku a resultá di ta un gañadó pasobra e lokual el a gaña no tabata basá riba bèrdat. Awor awe m'atende ta su kolega kompañero den koalishon a mand'é un BBM. No ta e señora di konsulado, ta esun a mand'é otro un BBM. Nan di ban krea un bululú rondó di Schotten paso nos no gusta e kos ku el a hasi. Anto ayera tabata tin un komentario riba Facebook shownan i m'a gust'é mashá. Un deportista, un un coach, un hende ku ta ku ta fanátiko tras di e totalidat di lokual ta deporte a skibi ku ojalá mas di nos komo polítiko lo hasi lokual e dia ei ami a hasi. Simplemente bai apoyá nos yunan di tera. That's it. Bai apoyá. Anto Sumanta nos tin e potretnan tambe. El a gaña tambe ku e training tabata un training será. Un training privá kaminda medionan di prensa no por tabata tei presente. Sumanta, por fabor, upload e dos potretnan kaminda bo ta weta nèt kontrali. Nos yunan di tera, nos yu di Kòrsounan tabata dunando entrevistanan ku tabata bai wòrdu pasá riba tur e plataformanan di e network nashonal merikano, dunando konstansia ku ta yunan di Kòrsou ta forma parti dje timnan merikano awe, batiando, dunando nan mehor enseñansa ku nan a haña den e deporte di beisbòl. Buta e potretnan riba facebook dot com slash Schottegerrit pa abo mira e bèrdat. Pasobra esei tambe el a gaña. Pero e ta konsistente. E ta konsistente den eliminá kuponan di trabou, e ta konsistente den gaña, e ta konsistente den masakrá un ekonomia. Anto danki Dios tin un baluarte den su partido, por ta ku m'a komprendé el a bis'é tambe, N ta konfia. E persona di kuné, Wèl, bo tin ku kuminsá konfia mi. E persona no ke hala pia, anto Alexa Rosaria no por bira minister. Awor e por ta un alivio, pasobra maginá bo wòki sintá komo manager, tur e instrukshonnan ke ta dunando kontra abo pueblo, awor e ta sintá e mes riba e stul, ta kon e lo ta. Pero, bo sa skuch'é, el a atmití ku mañan ta un oumento di 50% di OB ta bai tin riba abo. Riba abo komersiante, abo ku ke move bo produktonan, pero simplemente no tin espasio den ekonomia aki paso forsa di kompra ta bayendo atras. Dikon? Basisverzekering. Mal pasá, ya kaba minister a kanta ku e tin tres lei, reparatiewet pa bin drecha e lei ku el a pasa robes januari, pero in the meantime, bosan penshonadonan, awe mi a papia ku un ex statenlid tambe, un ex statenlid ku a sali di eerste klasser komo FZOG'er, bira den un tiru di nochi pa meinta, el a bira derde klasser. Anto nan a kobr'ele mai 400 pico florin pa su seguro den e tiru, e prome tiru aki ora nan a introduci e pakete nobo seguro medico. Anto, shownan, mañan, manera e e e e message cu ta bezig ta pasa tur caminda na e momentonan aki, protesta awor of soporta pa semper. I e ta un bèrdat. Protestá awor. Protestá di un manera síviko. Protestá na un manera kuerdo. Pero protestá. Protestá paso protestá ta algu positivo. Akinan no tin niun hende pa tapa niun hende su boka. Protestá awor òf soportá pa semper. Ami a cambia mi picture di BB pa e display picture aki un ora pasa. Y mi ta conseha tur hende cu ta stima e patria aki di un manera civico, bo tambe expresa bo malcontento. Anto si bo tin BB, but'e como bo display picture. Si bo tin WhatsApp, but'ele como bo profile pic pa hendenan sa Ku abo tambe ta protestá, òf si no, soportá pa semper. Pero awe m'a bisa bosan ku nos lo share un video. Anto esnan ku tin konekshon di internet lo por wak e video aki atrabes di facebook dot com slash schottegerrit. I p'e otronan ku obviamente ta skuchando e frekuensha tan skuchá Radio Mas 99.7, esaki ta un diskushon ku a tuma lugá 29 di sèptèmber 2012. Anto dikon mi ta share e video aki ku bosan? Mi tabata ta den Forti. Kolega, kamarada George Ramzit Mohamed Jamalodin tambe tabata ta huntu ku mi. I ta poko t'esnan ku tabata t'ei ayanan den Forti defendiendo nan patria di bèrdat kontra un akto ku lo keda grabá pa restu di nos bidanan den nos páginanan di historia. Sí, algu ku nunka nos a tende ni wet a sosodé den nos pais. Hopi di esnan ku den e dianan ei a papia e mesun idioma ku ami awe sí ta sigui papia pasobra ami sí no ta varia, ami sí no ta kambia. Mientrastantu nan a manda mensahe ku nan man ta na laira, anto ora e baha bosan lo tin ku mobilisá. Shonnan, te ainda e man ta na laira. I awe ya nos sa ku nunka mas e man ei no lo baha. Paso tur lokual tabata tin tras di lokual a wòrdu tresé kada bia bèk di nobo pa a eduká bo, pa a konsientisá bo, tabata simplemente un farsa. Un farsa, un mentira, un engaño mas. Pero abo, pa abo komprondé kiko tabata akontesé, anto kiko ami tabata bibando na e momentonan ei, sintá komo bo promé minister, elegí atrabes di un proseso demokrátiko, ku voto, un par di hende ku kier sa awe ta salbador di e pais aki nan tabata ta, un gabinete interino. Sinku persona ku a presta pa e bagabunderia mas grandi ku a sosodé den nos pais, atentadonan kontra nos demokrasia. Skucha e video aki ku bo por wak atrabes di facebook dot com slash schottegerrit pero atrabes di e frekuensha 99.7 lo bo por skucha. Skuch'é. Ta awe i den. A base di kiko? Señora gobernadora a sali di porta patras bai. E ta ku e telefon. Dikon e ta ku e telefon? Paso e sa ta kua di e dos minister presidentenan ta yamando. Paso ora number di Forti yama no. Ta Forti ta yamando. Pakie no ta ku e telefon? Paso e no sa ta kua di e dosnan ta yamando. Anto ta esei ta e konfushon ku nos a krea den nos pais. That's it. That's all. Bosan ke sigui outoridat di ken? Bosan bai buska pa sa konstitushonalmente promé ki por anto kiko no por. No, esei ta un bon pregunta. Pero, en todo caso, mi cree señor Sosa ta nos tin di cuerpo. Nos tin splica hoy, nos tambe ta diputado, nos ta diputado. Un cos mi ke sa, e ta muy bon clara y ongetwijfeld mi por tin opinion como wet tambe, esei ta e punto. E e nan di pafó, e simpatisantenan di MFK, nos nan tin un standpunt pa ku nan, so nan ke skucha algu, nan ke nos tambe ke sa. Nos ta warando minister a, nos ta teniendo minister a. Tur minister di gabinete Schotten ta biniendo den, anto mi ta kere señor Wild, señor Schoof, boso a tin ku buska pa sa kiko ta lokual por sosode konstitushonalmente den e pais aki prome ku boso pretende di aki. Paso dia 20 di òktober, despues ku resultadonan ta kla, ta bai tin hopi kos ku ta bai sosodé konforme reglanan konstitushonal. Tur lokual ta sosodiendo awor aki, dia 29 di sèptèmber, ta basá riba reglanan ku no ta skibí. E manera ei no por huramentá ni komo minister, laat staan minister president. E no por. E no por. Ma komprendé di sekretaris di Raad van Ministers ku el a manda ontslagbesluiten, anto el a manda ontslagbenoemingen. Mi no a tende ku tin ontslagbesluit di su funshon komo presidente di SER. Anto komo presidente di SER e por bira minister. Bin ku kualke otro minister. Bin ku kalke otro minister presidente. Señor Stanley Betrian no por bira minister presidente den e pais aki, ni minister di hustisia, e no por. Pasobra e ta voorzitter di Sociaal Economische Raad. Bai lesa nos reglo di estado. That's it. Ami ke klaridat. Tanten ku no tin klaridat den e pais aki anto ku gobernador no por kue telefon atendé pa trese trankilidat. Pasobra mientras tanto tambe mi tin mi tin chairman di FCCA, Florida Caribbean Cruise Line Association, ku mil delegado na Kòrsou. Ministernan ta yegando di otro paisnan. Kombersashon ta tumando lugá awor aki ku diferente otro paisnan ku ta puntrando kiko ta pasando na Kòrsou. Golpe di estado? Wak, ami mester duna trankilidat den mi pais. Ami ke klaridat. Gobernadora tin ku trese klaridat. Espliká mi kiko el a hasi awe. E di ku ku e telefon. No, klaro ku no. I Raad van Minister, tur minister ta biniendo tambe. No? Danki. I, señor Wild, un kos, no verwagt en todo kaso ningun opdracht di disturbio. Verwagt claridad, trankilidad y en todo caso na e personanan cu tin nan ta simpatisa calke partido. E awe boso kinan ta simpatisa democracia dje pais aki. No MFK, democracia. Hendenan aki ta pacifico nan lo keda pasobra nan lo no haña ningun otro opdracht di mi persona. Pero ami si constitucionalmente mi mester haña contesta di señora gobernadora. Y te awor aki en ke cu e telefon. Bon, thanks. E shownan, esaki ta un grabashon, un video di bintinuebe di sèptèmber 2012. I ami si ta konsistente. Ami ta konsistente ku mi patria mester wòrdu defendé bou di tur sirkunstansha a base di demokrasia. a base di leinan skibí, no leinan ku ke wòrdu interpretá i ta wòrdu abusá anto ta wòrdu pretendé ku lo korekto ta sosodiendo. E video aki den e próksimo minütnan pa na momentu ku nos kaba ku e programa e video aki lo ta online. Shete luna pasa. Awe ta e momento adekuá pa mi share e momentonan aki den Forti ku boso, no solamente na bos pero tambe na imágen. Imágen pa bosan komprondé no ku ora m'a bringa pa abo konfia den lokual ami ta bai hasi ora mi tin e poder pa goberná e pais aki, Mi ta keda konsiente di boso dolónan. Mi ta keda konsekuente di lokual mi ta papia awe. Anto, manera nan ta bisa na ingles, mi ta walk my talk. Lokual mi ta papia ta lokual mi ta hasi. Anto awe, ante un fecha manera diesnuebe di aprel 2013, ku nan ke masakrá e pueblo aki, ke medida nan ke masakrá nos ekonomia, nos komersio, nos turismo, e pilar ekonómiko mas importante dje pais aki, i un ñapa di lokual ta bai akontesé mañan. Skucha bon, tin un pòchi di hopi miyon florin skondé den nos aparato di finansas públiko. Skucha bon, ta bolbe ripití pa de laster bia. Normalmente grandinan ta bisa dos bia ta redu. Pero awe, skucha, un ñapa di lokual ta bai akontesé mañan den e reunion públiko. Tin un pòchi skondé di hopi miyones di florin ku ta nos sèn. Otro ta maneh'é, pero ta nos sèn. Anto gobernashon ta keuzes, skohensha, sea bo ta dal e pueblo ku medida òf bo ta hasi otro un eskohensha, anto bo ta dun'el espasio pa di bèrdat e ekonomia aki por sigui krese. Anto ámtenarnan, empleado públikonan, nan ta biniendo pa boso tambe. Ante ta skibí riba página dos. At'e aki, De regering dient een aanvullend pakket van maatregelen voor te bereiden. De eerste effecten moeten zichtbaar worden en de tekorten uit voorgaande jaren moeten bij eerste begrotingswijziging gecompenseerd worden. Ta bolbe ripití na papiamentu. Gobièrnu tin ku bin ku un pakete adishonal di medidanan. Anto shonnan ta esaki di 25 medidanan ku nan a papia di dje, ku awe nan no ke duna boka p'e. Anto sinku di nan ta na kaminda. Promé akshon ku nan ta bai tuma ta kita e klausula kaminda nan tin ku yega na un overeenstemming den CGOA, nan ta bai elimin'el. Dus e overeenstemming clausule di CGOA, nan ta bai hasi el ongedaan. Nan a traha un draaiboek kaba kon nan ta yega na dje. Dikon? Pasobra den e plataforma di CGOA nan tin ku yega na un akuerdo ku boso sindikatonan. Pero nan ta konsiente ku e overeenstemming clausule aki ta stroba nan di tuma e medidanan. Ke men stap unu ta hasiele nulo. Nan ta e kitele. Unda boso sindikatonan ta? Nan t'ei? Bosan ta miembro ainda di e sindikatonan? Pasobra mi ta tende nan ta bisa nada. Anto e opdracht ei, tendel aki, De regering dient een aanvullend pakket van maatregelen voor te bereiden. E di dos, pa kuerpo polisial, tur e sindikatonan di polis, wijziging van de loontreden en de uitloop van de bezoldigingsschalen, entrante un di januari 2014. Nan tin e loonregeling werklieden kaba di 1969 ya kaba delineá, nan tin ku kambi'é. Bezoldigingsbesluit di 1998 tambe nan tin sa eksaktamente ku nan tin ku kambi'é. En de bezoldigingslandsbesluit Korps Politie Nederlandse Antillen 2000 tambe nan sa ku nan tin ku bai kambi'é. Amienda, amienda pa medida. Di tres, halvering di bo vakantie-uitkering. Entrante un di januari. Medida number kuater, buitenwerkingstelling van de indexering. Entrante un di januari. Shonnan, eliminashon di indexering. Vries ta bay vries bo salaris. Anto medida number sinku, buitenwerkingstelling van de loontreden per 1 januari 2014. Dus, bo por sigui crece tampoco. Bo tin mai haña mas tarea, pero lo bo no haña adaptacion di loontreden. Anto shonnan, ñapa tin un pochi skondí di miyones i miyones di florin, anto gobernashon ta eskohensha, keuzes. Anto e gobièrnu aktual a skohe pa pasa pakete di medida kontra pueblo di Kòrsou, un tras di otro, no opstante kiko e konsekuenshanan ta. Anto E message-nan ta drentando, pero bisa mi, bo tambe lo keda sin protestá i lo kaya pa semper? Manda mi e mensahe. Sinku 18 24 58. Bon ta protestá kontra lokual ta biniendo na kaminda? Protestá awor òf soportá pa semper. Sinku 18 24 58 Mande sms, Sí! Mi ta bai protestá. Djis mande sí. Nos ta komprondé e lokual ku ta bo mensahe. Kòrda bon, protestá awor òf kaya pa semper. Sí, soportá pa semper. Pero nos ta sigui. Mientrastanto nan ta pasa medida kontra abo pueblo, skucha un video di un di mart 2012. Skuch'ele. Konosementu ta mi koe hunga. Kere mi, aki tin konosementu di bo pais, geografikamente, topografikamente. Anto, mi ke pa tur diskushon tokante di tsunami, Na hospital, si bo ta hospital na Nieuwe Haven ku ku riba Skada Eiland ta tende rumano. Si un tsunami bin e ta bin di nort ku ta mas probabel di e islanan volkániko ku tin na nort. Na nort tin seru, na nort nos tin Brandingskust, baranka haltu, stal di trapi ta bin ariba, anto ainda nos tin henter e kordiyera di seru ku ta kuri henter parti nort di Kòrsou ku ta ser no seru Mahuma pa kuminsá. Si e ta bin di zuid, poko probabel, pero laga nos bisa e ta bin di zuid, ainda bo tin henter e area ku tin di kosta, laga nos kohe na kosta sur, bo tin Ref, sigui bai Punda, Mari Pampun, esei ta plat, despues bo tin ku subi bin tiki mas riba Monta Berde, Seri otro banda, bo tin ku bai mas altu, despues bo tin Domi na otro banda, bo tin Seri Skalo, bo tin Pietermaai, Kibè bo ta subi kasi un sinkuenta meter, anto sterek ben ko, bo ta haña sterek abou, Jaddostraat sterek ariba Kustbedrijf. Kibè parti zuid tin mesun kareta di seru ku parti nort. Anto e mei mei di Kòrsou ta straño kon Dios a krea asina. E no tin, e ta gewoon un dal, un vaye, seru na nort, seru na zuid. Kibè si bo traha hospital na Nieuw Haven, ora e awa drenta, si si bin, laga nos bisa el a bin di zuid. Ami ta gewoon increíble nan ta papia ku nan aki. E kon ta pas'é mi hopi tristu. Un ola grandi ta drenta ta shell e por bai dal den djente ta kibra tambe ku e e stroom ku ta bin e koriente ku ta bin pafó den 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 di Zwarte Gat bai sali den Anabai. Anto si si bo si bo por djis maginá bo unda Amstel ta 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 tene parti oost di Zwarte Gat kei ku e tin ku drenta ku e bòt. No mi mencionaba cu e bos ruman. Ta streta ta bin. Awor caminda hospital ta awoki no. Un ta un ta un ta ora ta subi ba ta bari e ta bari compara na otro banda ruman. Ta cantia e hospital esta. Anto awor ke ta bieu un puya so ta basha abou. Ke nan sa papia cu e kens den pais aki so. So esaki ta soketá. Soketá ta marka Libis, brother. Hopi malu, brother. Hende sa papia ku e ken. Ku e sa hopi tabata papia ku e ken si. Papia yin ku e papia ku e ta der. Ey, wak, ami ta un bèrgwensa. Bèrgwensa! Un tiki konosementu di topografi, di geografia i topografia ta siña bo ku ta ku e ken si nan papia. Ke men si tsunami ta unda kaminda hospital ta awor, ki ta pasa anto? A mi ta haña tristu, sa, mi ta haña bèrgwensa ku hende ku skol den pais aki ta papia soketada djis pa nan tin publisidat. Anto prensa, e perio, ta bisa mi no tin periodista na Kòrsou. No tin, ta un òf dos tin, no tin mas. Pasobra e periodista tambe, ora e polítiko òf e hende ta papia soketada asina, e periodista korigié tampoko, e ta hasta hinka palabra den su boka, pasobra e periodista mes no sa nada. Shonnan ta basta, ami por skucha e soketadanan aki. Promé, ta mi tin konosementu di mi pais, asina e ta bisa, asina e ta start. Inkreibel ku ta papia kosnan aki. Bari un tsunami lo bari e hospital ei na otra banda. Magina bo, hasta el a bai asina leu ku e di un puya e hospital lo disparsé. Koi kens ta papia den e pais aki? Soketada di marka mayó, marka Libis. Ke men insultá bo inteligensha di tur manera, papia yen koi kens? Yama bo tristu. Bisa ku ta bèrgwensa. Hende ku tin skol. Prensa ku no ta sirbi. Pasobra un hospital traha na otra banda t'e soketada ku el a tende di marka mayó. Anto na Amstel Ta kon bo por bisa mi ku un tsunami ta bai basha un hospital abou, siendo ku tin henter un kosta i mi sa kuantu seru promé ku bo yega paden ei di Schottegatweg kaminda nos tin Nieuw Haven. Anto, skucha awor lokual e gobièrnu di traishon a negoshá formando gobièrnu desèmber 2012. Skucha e pida aki anto shownan sinta riba e stul no. Bon. Paso bo tin mai kai patras mane kondorito. Plop! Bo ta kai. Shonnan, e koki ta marka mayó di traishon i insulto na inteligensha di un pueblo. Skucha pa bo mes. Esaki ta un grabashon eksklusivo ku a sali den aire dos dia pasá i ku e minister mes a atmití ku ta promé biaha e ta bai papia e bèrdat aki. Skucha. Pero normal, e desishon no ta nos a tum'é, ta Parlamento a tum'ele, pero mi a duna mi punto di bista kua ta e diferente argumentonan pa kual ami ta kere ku e opshon ei anto ta wor aki nanan. Laga mi divulgá un otro kos ku mi no a bisa te na e momentonan aki, dia ku mi a wòrdu yamá na desèmber pa duna un man, Mi a pone dos kondishon riba mesa, anto un di nan tabata e kondishon ku mi no ta kere den e opshon di Amstel. Esei ta promé ku mi a drenta den e diskushon. Ok. Nos tin otro yamada. Oyente. Shonan, Minister Ben Whiteman dos dia pasá divulgando e negoshashon pa e kondishonnan ku el a buta pa bira minister enkargá ku salubridat públiko. Skuch'é un bia mas pa bo mes. Pero normal, e desishon no ta nos a tum'é, ta Parlamento a tum'ele, pero mi a duna mi punto di bista kua ta e diferente argumentonan pa kual ami ta kere ku e opshon ei anto ta wor aki nanan. Laga mi divulgá un otro kos ku mi no a bisa te na e momentonan aki, dia ku mi a wòrdu yamá na desèmber pa duna un man, mi a pone dos kondishon riba mesa, anto un di nan tabata e kondishon ku mi no ta kere den e opshon di Amstel. Esei ta promé ku mi a drenta den e diskushon. Ok, nos tin otro yamada. Oyente. Shonnan, dos kondishon. Na promé lugá, ken bo ta pa bo buta kondishon den e pais aki? Ken bo ta? Ken bo ta? Splika mi ken bo ta. Ken a skohe bo? Ken a buta bo riba e stul ei? Pueblo? Ken bo ta? Splika pueblo ken abo ta pa buta kondishon den e pais aki. Bai yama e hendenan sokete. Tristu, bèrgwensa, hende ku skol. Un puya ta basha hospital na otra banda abou. Anto, trai lomba di pueblo ba bai negoshá ku Ben Whiteman ku a buta kondishon p'e bira minister ku no por traha hospital na Amstel. Anto awor tin ku bai paga shenti punto tres punto, 103.8 miyon florin di posibel claim. Ku ta pueblo tin ku bai paga? Ken bo ta, kompader? Ken abo ta pa bin buta kondishon den e pais aki? Kua elekshon ba bai pa bo bin goberná Kòrsou? Kua? Kua? Splika mi kua? Shownan, mañan no. Esun ku no ta interesá di defendé su patria Kontra esnan ku ta e tipo di kosnan aki ta wòrdu negoshá den porta patras. Korekto. Claimnan pa abo paga paso e kompader ei a buta un kondishon pa e bira minister. Bolbe skuch'ele abo mes paso no ta mi palabranan. Ami sí no ta papia mentira riba hende. Nan mes un pa un lo kai den e pais aki. Pero mañan ta ora di protestá òf si no soportá pa semper. Pero normal, e desishon no ta nos a tum'é, ta Parlamento a tum'ele, pero mi a duna mi punto di bista kua ta e diferente argumentonan pa kual ami ta kere ku e opshon ei anto ta wor aki nanan. Laga mi divulgá un otro kos ku mi no a bisa te na e momentonan aki, dia ku mi a wòrdu yamá na desèmber pa duna un man, mi a pone dos kondishon riba mesa, anto un di nan tabata e kondishon ku mi no ta kere den e opshon di Amstel. Esei ta promé ku mi a drenta den e diskushon. Ok. Nos tin otro. Anto bo lo puntra bo mes, Kua lo ta? E di dos kondishon. Shonnan, e hendenan aki ta hunga ku nos bida, ku nos pais, nos ekonomia, futuro di nos generashonnan. Anto nan ta sinta negoshá kondishonnan pa forma un gobièrnu, pasobra bo ta inkapas di por goberná e pais. Ba bin ku un kos ku yama un takenkabinet, anto esnan ku ba bai buska awor bin buta kondishonnan ku ta bai masakrá e pais aki. Awe, un programa kargá ku hopi informashon. Mi tin hopi dokumento pa lesa ainda, pero mi konklushon ta fiho. Mi ta kontra di e medida di OB di 9%, pasobra mi sa, by now, ku e no ta nesesario. Tin otro alternativa. I m'a haña sa ta kua t'e otro alternativanan. Anto gobiernashon, gobernashon ta eskohensia. Si bo ta sigui bati e pueblo aki ku medida, ta paso boso a skohe esaki. No lubida e promé grabashon ora e programa a kuminsá, lokual Jardem a kontestá kolega Hensley Koeiman. No lubida! In the meantime e video ta online. E ta riba bosan wak pa bosan mes e video di 29 di sèptèmber 2012. Patriotanan, hendenan ku ta papia un kos i ta sigui konsistente ku e mesun palabranan awe. Dia 29 di sèptèmber 2012 un par di hende a tira un pará den e pais aki. Anto tur lokual nos ta bibando awe ta konsekuenshanan ketu bai di lokual a wòrdu hasi den nos parlamento dor di e dosnan ku a hòrta asiento na promé instansha di MFK i e otro di Partido man. Tur lokual ta sosodiendo awe ta konsekuenshanan di tur lokual a sosodé 2 di ougùstùs 2012. I ami, i m'a but'el e online, tabata palabranan di John F. Kennedy den pasado. El a bisa ku, wak, your enemies, bo enemies nan, no? Forgive your enemies, but never forget their names. Nunka no lubida nan nòmber. Shonnan, tin hendenan yu di Kòrsou, no, ku ta atentando kontra nos meskos ku nos ta nan enemigunan. E pais aki, no, ta di nos tur. E pais aki ta di nos tur. I mi ke pa e próksimo 30, 40, 50 añanan nos no tin ku biba lokual a sosodé den añanan 80, 90 i tambe milenium. Lokual ta wòrdu apliká den e pais aki na e momentonan aki ta medidanan a la IMF. I kere mi, despues bosan lo kòrda riba mi. Hendenan ku awe ta sinta sin miserikòrdia pasa medidanan kontra nos pueblo, mañan nan lo ta den posishonnan pasobra nan lo haña trabou na World Bank, por ta na IMF òf den Banko Sentral akinanan kaminda ta kuida tur hende ku ta hasi bon segun nan p'e pais aki. Mañan, nuebe or di meinta, un invitashon personal na bo. Sali i bin defendé bo patria. Bo patria, bo pais stimá, e dushi Kòrsou di nos tur. Protestá awor òf soportá pa semper. Un felis anochi, danki pa permití nos un bia mas den boso kas. Te djasabra awor. So ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda bou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí meimei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta meti un lugá spesial.